Karbi, Tiwa, Garo, Khasi, Jantia, Kuki, Rengma, Naga. Kadu kaweta ilitum pan ke ithewet benlenang jong pulo tangte tribal mate tribes. Tribes tukipu pen lo pulo tangte ladak akarbi tum dolo, agaru tum dolo, kadu kaweta do erlo. Lapen isonalam ilitum chininangji ilitum ST scheduled tribe Longri ako pentame scheduled tribe to government tum ke ho lake adevasi atum long non dak adevasi tum do gadi adevasi hokolo aje ase no ase amar west karbiang long adivasi hokol ase e hokol amar meeting ot ahe lase alang litum phan ke non ta ha Jharkhand state long ke ilitum ason scheduled tribe ST sidame ladak Assam state long bangke alang litum phan scheduled tribe deng pon pedet labang ke litum government itum alang litum phan kelang rem lo pusin litum pupon bom lo ahok lo lagi ilitum ason thot lo alang litum ta scheduled tribe lo kita dak Assam long bangke alang litum deng pon pedet to labang le kapre kalam lo pini Hek penili thethini tame ke than mon gang tung bangke kadu ko beta ka chini ke kenang so da potsi constitution alam thethini li hin than bon po ilitum sik schedule long le ko penta karbi lo tribes atum an sik schedule long le ko penta ilitum phan ajhak aron pen ekerai pondu ilitum phan British atum Bharat Sadhin, India Independent, India Republic, long le ko penta, British atum, tribes atum han inghon ponu. Inghon ponu potsi, halaso hutke, 6 schedule da tokte lang. 6 schedule tokte ko penta, ilitum han, ikang hon pondo. Lasi huda poro hud, ladak, ke ahom richo atum, Ilituma deadlong cari bom ahud labang so ahud ron dulu ron kido kumatum penlo ron kido ala suhud kumane karbi kumane demasa tumle ron kido kali ron ke wang ala suhud mana tum sige wang mana tum londe non kunal lo kido la tum bangke non dak ituma deadlong kali ha Burma deadlong sido asi Burma deadpen mana tum ilitum dak non do bom ade da jo ilitum da sadhin na long lelang lasi Bharat puda cipunu dak lo lasi la sohut manatum ilitum handang etek lo ilitum karbi ariso ejang sarmar tumhan saru sareng tumhan dame manatum menangan pachilo lapen ilitum engji tumhan ilitum ani tumhan dame manatum nang chinek nang chuhololo ajhatum ning dolang di manaron bohe halage mana din huda lambo bupung dite setelah ahok lam mana tum nang etek weglo mana rondo weglo la sikadu ko we ajak tum non da bom diti abirik achit sowet hala he birik man hedi birik man bu man ba men chelong galam barmis tum ke wana birik lo la sipiniar ni daily tum amenda irded lo man birik abirik achit sowet sitala khoran sudah khangjang bi lason thodlo halam man tum katang nakta ili tum hanang chenek kala so abiriki so son thodlo apir the benang pakruang la se hala so amma na tum itum hanang chenek pik barmis tum itum han nang etek pik elong le phelang ili tum home port di lahai kithia kam itum hanang claim lo amatsi ili tum cho hai ta une der alang li tum han cho hai une der potsi arni siar ni bangkel tum che chak dun lun khangyang lo dangte mana tum bensil tum wir dum detpo amatsi tribal leader tuman lapendak kaprek akhei long leader tuman chingrum si ha Kolkata British tumhan areng lok tumhan jakong chohang damlo ni tumhan nang rab nang po nang rab rete ili tumhan mantum nang kachenek ka choholo sil tumhan nang pavedat po pusi British atum si hak Kolkata pen wangsi mana tum hanang plung di juilo
La si hala soar ni pensil itum reng dok reng ni ke dolong. La pen reng dok reng ni dolong lela. Ilitum karbiatum tribes atum phere julang hala sohut. Athe maka ciplang tang nak bikhang jang ke manatum. Phere julang porsi British tum nang plung pi juile ilitum ke kroy nangi gali pusi hala sohuta lamdon cetok nang ji pulo. Lamdon cetok dat nang ji. Je piniar ni ban ke manatum tribal atum phan nang chinek nang holol lelo pu lamdon cetok nang i pusi hala sohut British ta dolo British atum da dolo la pen karbi tum da dolo kaprek tribals tum leader tuman dolo la sonsi ha barmalom yandabu lang roya dung yandabu pugalang roya men labang so lang roya dung non UPDS tong KNLF tum le lamdon ka cetok bu hadi la puson lamdon hala sohut haro krener kebra inkoira trok aningkan hala dak lamdon cetok detlo la se hala soar ni pensi mana tum ta ilitum phan nang kating kheng bangke ington kok ilitum dodun bom lo la si hala sohut penta ilitum phan British tum sineng hon bom India bangke sadhin det kalilang amethang ahem pek chelong le dalang India mata la so porsi British atum si ilitum phan neng hon parom rom bom British atum itum phan kopi porsi nangkang honorer British tum itum phan nangkang honorer bangke ilitum tribes atum ana bangke amulukta kom he lapen tribes tu kipuru dead api karbi dead kali tribes pulo ada karbi dolo amu penili pulo garo dolo khasi dolo jantia dolo tiwa dolo rengma naga dolo kuki dolo pangrumpen lapen labang so tribe tu amethang nonoson apindeng sumpot do wek amethang aperi amethang sikachet ha lapen amethang a tribe tinta amethang alam duko tatumbang manghuset lo British tumta amethang alam isiver arengelo alam English halas in English ili tumabangga daku puloma Karbia tumta amethang alam duko Garo tumta amethang alam duko Tiwa tumta amethang alam duko Khasi tumta amethang alam duko la sihala suhut British tumbang mathalo la tumaphan alam aki apindeng sumpot pawir longle dead nang ji kusi British tumitum phaneng honor la sihala so lamdon cetok dead api wang bom mahut ilitum aphan nonason hong bidan ke aweder lang porsi British tum isi aron ka semar do hala so aron ka semar kupilama line system bu 1920 ahut Tharo kresir kebra inkoy ningkan non gilitum ningkan suri hinira inkoy rahini lodi Tharo kresir kebra inkoy malom la sohot British tu ilitum hanangkang hon onga jok isi aron semardat lo kupi aron lama lake la so lo thui long dado ho lake line system pusi semar lo line system puke line puke kaduk beda chini lo gadi puka siri ho kasiri lake isi line system pusi pulo amatsi British tu mahala sohut rong hedi kategori ke thom arong semar lo la so line drawang lo isi line siriped lo la so line siriped lo la pu la so line pen non align mangai pu siriped chot kali ho pu pading apir thelo long le thak sirinang madidi la sila so line teng blonte la pu ke kengsang tum dolong la pu ke tribal tum ansi dolong chot jipo hong bidan awadet mati la si rule si semar chot lo amasi tribal tum an ke la pu phansi donot do chot nang po la si line system pu semar lo British atum line system ka semar nang po bangala sot ko pipor lo ma tribal tum arong along la inglong aso tum arong along kengsang atum dampo along lep hilang tame thi dampo pine koe bari tame kupine abekon tame phangho dampo la son chala suka kengsang tum itum hanang claim amatsi British tum bang na mathalo line system implement nang ji pulo amasi line system along ta ke thom aron semarlo isi bangke non le open category lamdon ke chetok hadi 10 seat open category boson hai
isi bangala tum pulo open village system village buke wrong pulo open village system long bangkala sud British tum pulo ladak bangke laba open village system long bangke king sang tum tadak dunjam long ladak tribal tum dadolong king sang tum dadolong busi open village system buse marlo adun thu bang British tum matha thulo close village system ingkir check nang labang sorong ke labang sorong ingkir check nang pukupilo puke close village system labang ke ladak ke king sang atum ludam long sita arni do tik henlo arni kichilo plo tangte labang so a close village system ben king sang tum chetet et nang ji lalu itu manang kira ron no de adun thu bangke ke thomo bangke mix village system hada bangke kadugo we atum tame dodum lo tribes atum dalo king sang atum da damlo hala dakala puson thak thak lo ihu da por do dam nang po sita arni ka welop lo dang ta dakpen nang chetet nang jo British itum hanang kang hon hala suhur jong si lahai aron si marme puson dang te ili tumarong hala sut ben sinang free labji non luring thipi utor borbil chiplang det nang tum si te bok muchor tum lo kalima galang ili tum luring thipi arong nang free pidet lo donta utor borbil pinak lo ga lason nak taksi British tum yong si ha pharo kresir kebra inko ya hut benta lahai aron itum han nang pipe pus nang thik pipe pusonte ili tum hala sut ben si kivir dun non an gel tum dodum dum long ledaji lasi British atum itum han nang kang hon kang alam lo lasi 1920 alom lo ningka ning koi thongke plike hala son si suli bom lo lapen lapu ihin bangke British atum ta business nang claim atidi behas nang claim British tum dak behas nang claim potsi kar bianglong punoi north east angkang joan punoi ku pima hormu ki megedo ser arup ko duk kawe latum ha England si pon laplo roy pon laplo lasil hai ki roy pon ke thekdun thu ong lo bongali atum marwari atum kengsang atum ta ningi kang lo iltum dak aseran kling do tandame aser alek koson lo kasemarja kompani weder itum ke angkling si jebuitan jot amasi lahaya ningi kang si British Raj satum iklem chokche pusi Mahatma Gandhi pen chenglok Bhagat Singh pen chenglok lahaya tum sadhin det chhang lo sadhin det chhang bom hut si ihuda por hut itum phan pharo kresir kebra thongke bra troksi malom bangke karbi atum bhan bangke mikir hills trek budai tum long dum lo itum bhan ekirai ron lason nak taksi pharo kresir kebra tri kebra trok aning kanana bangke British atum ha England ka chedamia pornang le rok lo nang le rok lo porsi ili tum bhan ma thakang duklo ana ji reading por hotame British atum si tribal atum han aron semar bong bong penang lang bom itum han erai dum bom lasi lai itum yong si damjui lo plodang te la tum phan bangke keng sang tum si dong thipo pusi British tum bang kamatha fere du ko porsi tharo kresir kebra three kebra trok aning kan bangke British atum ilitum tribal atum han nangar ju serlo ni tum ke dak pen ke dampo nang tum ko son lo ke do ke thak don thekji keng sang atum pen amarsi British tum ili tum han offer nang pikang lo isi offer nang pikang bang lain lo nang litum tribal atum an nilitum British atum long pen crown colony ko jakong nang deng dun den doi pulo crown pugela sera putu richopi atum ka sikup a sera putu la sila sono putu pason si isi jakong nang pikang po nang ingkai pikang chen po tribal tum an phan ke pulo amasi tribal atum bangka phere thuduk deng dun nedet la bang so jakong deng dun nedet bangke isi bangke mesen ili tum yong sila bang so crown colony jakong British tum long areng ke lok tum long pen deng dun det pusonte piniar ni ili tum noning ni prong athai ke India det long kali det po itum Bharat det po chipudun long lelo itum ta India pen angtang det pinat po la so por sila bang so a crown colony jakong British tum long deng dun det lo deng dun de det pensi ili tum dak India long si dodon ji si dodon bom lo la si pharo kresir kebra
cricket at troxy and inkan bangke British tumta chedametlo amatsi British atum ilitum India phan sadhin pikang detlo movement Mahatma Gandhi tum claim bo mapotsi Bharat bangke pura republic country chiplang detlo tasi British atum pulo nang tum non la khei chingui pinaklo a Muslim dolo a Bengali dolo a Punjabi a Marwari a Gujarati a Tamil Nadu kaduk kawe doerlo a tribal atum da doerlo la so potsi nang tum sadhin det lo potsi nang tum kachari aron jesemar nangi pulo lasi kachari aron kasemarji aphan Dr. B.R. Ambedkar inut hekser arleng Hanse adaito pilo lasi laheno Dr. B.R. Ambedkar RJ lo kaduk weta lang kame lasi Dr. B.R. Ambedkar Hanse la India a constitution ketok ke drafting a chairman pek pon lo la pen la Dr. B.R. Ambedkar da ili tu masona khei kang dai tribes lo lang lita mahur po tribes lo alang li Hanse kapatok toy asai claim lo lasi Dr. B.R. Ambedkar 1947 pen han 1949 an ningkan hiniang bong labangso allo athui ketok asai pa claim patang lo lasi labangso allo athui tok bo mahut Dr. B.R. Ambedkar tum angkang pita dam erlo halaputa konanya Maharashtra Gujarat Chennai kaduk kowe atot ke lahai ke awilang hai sida me lahai angkang along le apir kheta hurida merlo hurida mer pensi report ke long teng pensi la Bharat a constitution ahong bidan simarlo la bangso ka simar bo mahut ilitum lapu tribal kedai lapu Assam nang kedai anta latum wanglo wang pen kupilo nang kecechar lapu ilitum Assam nang kedai anwang phibangke tribal atum hanang theklong lo karbi tum hanang theklong lo amit hang apinding sumpot klar chendu amit hang alama kiduko garo tum hanang theklong lilo amit hang apinding sumpot doko amit hang alam kiduko lason si tribal tum anke pasan chom amit hang apinding sumpot kidu ke thak ke chok ke jut amit hang ronateng amatsi Dr. B.R. Ambedkar tumbang phere duglo keng sang tum ngayo kedam an galang litum isiwet akai areng taki isiwet acu kata korda isiwet lapu tribal area wanglo latum bang ke prekda alam da kaprek si kaningje la sopot si Dr. B.R. Ambedkar la constitution ke to bangke matha sungkrung lo tribal atum phan la bangso constitution ateng keng sang tum benong si pangwui dut pulo tangte la ke alom so versi la tumge virdun kokpo halata khei ke ong dum sila tumphan chu thu det po la mathasi pugali la tribal do chom la ke prek je ka khai tumphan an pan mangke isi ka prek separate hong bidan constitution simar nangi pusi la sik schedule bang ko tok patok thu toilo la kumar han lo ka patok bangke la reverence JJM Nichols Roy inut reverence amunit JJM Nichols Roy amen ke alang li Hanse la sik schedule bangke patok lo la constitution bangke Ambedkar masih toklo Ambedkar tum hoang pilo inut khasi hekser amunit Hanse sik schedule ahong bidan patok lo la si kachini nangji bangke sik schedule long kupisi doma bangke itum karbi atuman garo tuman tribes atuman bangke chini et nang po lada Constitution of India long pulo Article 1 ateng pen pulo la daga teng pen ke nang tu mithang adet amen kachir ajakong dulo pulo Article 1 ateng pen lasi ilitum India amen takir long lo India kalde Bharat pukir long lo la so hong bidhan long number isi ajakong yang situm long lep lo tangte India adet amen ke India pukali data hailo Bharat puta kali data hailo kaprek amen sidopo sita itu aho wang long lo itu amen chir long lo la son dak taksi la sik schedule long ta paragraph 1 long pulo nang mithang adet so kachari ji ar amen chir lo ladak nombor isi long pen aja kong itum long pon si karbi anglong autonomous council puta itum chir long lo hala karbi pule amen ke jokon long chok hai
lake ladak sik sidul pen situm number 1 long pen situm ajak kong long lo karbi tum ong mucho da potsi karbi po men bangke tum en pon long lok lo lason thak thak si ha Meghalaya long garo tum ta garo autonomous council puchir long lo garo tum hada ong mucho posi garo men pen che jok dun long lo son nak thak khasi jentia la tum ta amithang khai ong mucho da thai bangke khasi autonomous council jentia autonomous council pu amen che jok dun long lo la sila dak paragraph 1 pen ajak kong ke long si ili tum karbi a council pu amen ka chir long sik sidol jong si long le pulo tangte paragraph 1 ajak kong itum long le det po bongali autonomous council marowari autonomous council pu chiplang det ta hailo tidai tum ko pai ki me ili tum khan iru samson singing ti 1951 ahut pharo kresir kebra phokebra isia ningkan alang li sili tumphan district council nang wan pilo la se alang li la kewan hut si ili tum la bang so jakong ke long dun lo pulo dang te ingdeng si alam li thanet lo angdeng pi hini paragraph 2 la mil tum dam lo na paragraph 2 long dak pilo ke pu paragraph 2 sub paragraph 7 long ku pilo ke pu dak pulo council election nang litum nang metha council amenda chiret lo ningkan phopen batai sina tum kilik doi election ningkan phopen arni sina tum kilik dopo labangso kilik lo vote ke jog jia jakong election ke thur jia jakong lake tribal tum det nang ji pusi paragraph 2 sub paragraph 7 long puet lo kumar lo ke pu kumar lo la solam ki pu edum jaya tharma bima ili tu masar ke dak to kalam posi kaningje sita voter list separate semar noi poke hong bidhan sinange pulo hong bidhan blo de pilo sik schedule lo tribal tu mafan bangke ana jak kong ke thesi ili tum ke long dun lo lasila non ili tum la vote ke jok hai vote ke jok alam bang ili tum serious en nang wada titi bang Bikram titi vote ke jok ajak kong itum dak ke long bangke sik schedule long ajak kong ke tum manghume me pir the dangda lasona jakong kelong bang awe ili tum ke long cho lasi APSLC a party pen bangke APSLC nang klang clear ko a party sinang klang lang 2016-17 malong tuliram rong hang ke hai non CM ni bom alang li pan memorandum pidang lo sik schedule long paragraph 2 sub paragraph 7 pen ke to tengke tribal tum an ke separate voter list do ed nangji pusi da ke tok lo la so teng pen nang li claim hoy pusi memorandum pidam lo tuliram rong hang ke ai hala so claim ai headed lo ningkan po frang de claim ai headed lo la so pen claim ai headed report APSLC tum 2019 amhang thek nang kok lo amhang thek nang kok pen si rad long dam lo rad aphan non son pachini dam bom lo pachini dam bom pen ka chini dam menangan tum do lo nangar jab dun lo las dang che klang dun lo pini nang litu mason lasi arjuje ong si ili tu malam arjuje ong ili tu malam bukali lo hong bidhan alam tuliram rong hang ke hai tim kar biang long tum arjuje ong si kang sai hem dam lo Guwahati High Court along lam hoi pidam si alam hoi daili tum APSLC tum nang high dead lo lam hoi Guwahati High Court tum pulo paragraph 2 sub paragraph se ateng pen separate voter list ka semarja jakong do walang tum pulo lapen order piderlo council phan cikloyon trogan bong nang litum tribal atum phan an separate voter list simar nang jipu order piderlo order pidera phi tuliram rong hang ke hai bang deng dun de da jog je de report se lang li cikloyon troke tangone high court ke hai ciklo jon trok abisia port nang pinang lang basi ningkan si Huang cho hang dun lo ningkan isi dam juye phi non piniarnian bangke ningkan pho nang pleng rok lo piniarnian tai lidum separate voter list bangke semar medad lo la semar medad report si ilitum APSLC tame election ludun nang kok lo election chedan dun nang kok lo akhema alang litum election ben high ed lo voter list ka semar jia jakong alang litum han to ed lo high court penta la pen government dun dalang litum han to ed lo semar lo ipu sitame APSLC tum phan bangke semar nang jipu tu bahan bangke ili tum han government dum nang toite dedla
kupia por larang toy tedet ke ilitum election high headed lang ke APSLC pen ke APSLC pen yung election high headed lo pulutang te non high court pen ke high paragraph 2 sub paragraph 7 labang so ron ilitum nang ke high abang ke ilitum ciklemun po council tum non ki kaglem high hek asai bang ilitum ciklem long det po lapan si ilitum council pen non election da ilitum ki thurdunang kedam tan dala si ilitum thurdunang nilitum pulo gadi nilitum MLA candidate bang pli kar biang long pen kar jabdun ilitum masar pen hala poster long ada ilitum puerlo nilitum phanyong si ilitum yong si paragraph 2 sub paragraph 7 article 244 a yong si na implement pipe pulo tangte election high date kami nilitum resign labi puning jelo gadi citok dunet lo ada kamasi apostar long si nilitum amen long si tokunet lo sita ilitum ningje deda phita me radatum kamang hupensi BJP han pahai si atumi luring thipi long Narendra Modi wang ham hod bangke kaning je dun ji hai gali amen amun da parno dun hai article 244 ike kali magalang de phere thuro kaning je dun isi ilitum ka chotoy dun ilitum ka pahai dun IMP IMLA asiye matum bangke phere thuro kaning je dun isi nilitum bangke hai he ko ben ning je adlo ki claim ya kam mang rapan pachini adlo lalu lasi paragraph 2 sub paragraph 7 along pen bangke nilitum APSLC pen bangke pa implement back nang ji pusi non claim pon bom lo la pen claim back po lalu lasi kethan long de tum ding piglang 6 schedule long pulo paragraph 20 long pulo ingdang angdeng ping koi long pulo tribal areas punang pulo itum Karbiang long NC Hills non ke de Mahasau lo la bangke tribal areas dak bangke ke do ke thar nang ke only tribal satum chotlo pulu la pen kupima ajakong ke long nang ita tribal tum si long chot nang pusi paragraph 20 angdeng pi inkoy long si pupon lo non tuliram rong hanga ke hai BJP RSS satum bang kupilo ke claim hele kaman ke hot song satum kupilo ke claim ini tumpan 100% tribal area punang jong de dapita la tumbang ke September clearly ha Delhi damsi Longri ke babangke keng sang tumpan si panong nang ji pusila tumbang ke lamdon cetok damrong lodena tumatha Longri ke constituency ke lomati laga Karbiang long constituency sirke warlang ke paklengi blodang de nang litum constituency nang bungbori de nang lang nilitum lansil tum ke paklengen ji Pulong de West Karbiang long angkang pi la penang litu ma constituency angkang isi kepleng pokadi la an ke la ke 6 sidul angkang arlo kalidet po angkang arlo kalidet lo plong de kupiloma amu penili pula number 1 long jakong itu men ga chir long la ta vir chorpo paragraph 2 sub paragraph 7 separate list putar ka semarning jakong la ta itum chewar chorpo longle jakong ilitum tribal areas plotangte longle apata ke Karbi kalte Garo tumansi kalte Kaprega tribes tumansi longle amen pata chibi long choji sita lata itum chewar chorpo pulong de matha non alang litum 6 sidul ki frida makam si damrong 6 sidul yong si frida pulodang te lahai hui longle ke keng sang tum nang ke nami ke ejo tanang ne kalima kalang non ku pipo sinang litum lahai longle anapir the ke lang me keng sang tum longle nang nama headed lo alang litum amen che transfer longli kumar lo kipu 6 schedule sikipu behem longle chiri pidolo kengsang pancho jori le bor isita hala kengsang ke nama bang amen ci bilongle kumane tribal si longle jor sita amen bang ci bilong choji pulo dangte a kengsang nang nam dunder sta hem fukar biwerji la kumar lo la bang sojak kong itum hanang pi 6 schedule lo constitution lo la situm constitution free nang nepu longri kep jong si pidet pulo dangte lai hu jakong itum chewar chorpo e jo joni si la haya long leke itum phan dang nang thipon erdi nang nam erdi roton tata anu lambani helicopter ki kimatum roda hem ki kimatum la haya long le dor ke bang nang fere dor de amul company atum pepsi company atum lai hu long leke bangke thang takali la silitum longle phelang ka chekhang dum je phan lu dangte 6 schedule free feda dangji
6 schedule ajak kong pangtang nangi pusi APSLC tumbangke pu bom lo. Sita non BJP RSS a government atumbangke la 6 schedule ko son si ki philong dak jima la so philote tribal atumalong le philang bangke si raidang long lapo. Kalian tangte dak nang lutun e pu bang si chini dan. La sila so ajak kong bangke ilitum council non ke bangji election hot bang silitum ang thek paklang dunang po. Piniar ninal dum daring ni prong tumanta long recap keng sang pan pinay puke kroy krey kroy bang do mainut bak la daho inut avedi inut agaro da kroy krey inut ade masa da kroy krey nilitum damping mati de masa rong da garo rong da nilitum arju damlo damlo kroy krey long le ja kong long le krong recap pegi punitum kroy krey pu la kroy krey pu bangke hedi hala electioner ni silitum chapaklang dunangi electioner ni yang silitum vote ke jok BJP mate Congress atum phan yong si vote pi thudet lo pulo tangte piniar ni litum daka chingrum longri kep pek thek the pu bangke la ke alam ka lipin lo hala vote pa ki pi lo longle ki pi longle ke jor ka che kroy dun lo la sikadu ko da che kroy dun de gadi che kroy dun de pulo tangte litum ke dam tang por udoson BJP a phan parempon det nang pu di la lo la si apor na dolo son si nang naglo ang gani lige meeting apa dingcet nang la hadak ke ha non isi meeting ke do daim bang ke tuliram rong hang ke hai a hem du hadak bang ke ajo lo te la tungi kacar flung lo thiang dang se da meeting do da nei na itu pa dingcet lo de timung saho da pa dingcet po ni tai the ni lam je than thune ha ethe theni alam ka chining dolang porsi che than pon thulo na non BJP atum kupi posi kang tangre de kupi posi kang tangre the bangke BJP atum bangke a party ke mathae te tumalon anta ave la tumge mathae te sita latum anung karjab dun atum do latum anung malo karjab dun ke RSS atum Rashtriya Sam Sewak Mayong ati laka dormha dawe thang dawe rong sorfan kirab lok nangi pol tum ka chipu ge RSS atum pu el dum la raju tisu ta inut RSS lu apu chun plara la talo lapen kar biang long ta minangan la son RSS do lapen RSS atum Bharat Sadhin long det pen hedi latum isi honggothon paklang det lu la RSS ahonggot asong de kar biatum ke song ka semar cheng upia song lo kadu we chinima karbi adorbar de karbi adorbar hele tum song ka semar cheng lo la som da taxi RSS tum da song semar lo la bangso RSS arta non ningkan pharoi sige plengpo non suring koira non surihini ra in koira trok ningkan lonte RSS asong pharu isi ke pleng lasi RSS atum ningkan pharu isi a mission do RSS tum ningkan pharu isi ang bong pipilo ke klem ipu a mission ang litum chini lo ma chini ne RSS atum ningkan pharu isi ang bong bharat long ka pachi planji pu ke la puken lo bharat adet mate India adet lo dharmo ke isi wet nangi Hindu dharmo chot nangi la isi lo Bharat adet long language mate lam kaningje hai lam ta isi ved nangi Hindi chot nangi itum ka karbi agaro atiwa khasi la so lam bang nangi sapon pe asami salam ta bang marek re pon pe Hindi chot nangi la son da taxi one culture itum culture ke karbi tum dulo garo tum da culture do tiwa tum da do lata one culture chon nangji durga puya pena behri thang ta awi lapen RSS tum pulo India ke hong bidhan e pak wet nangi po non amat ke India long hong bidhan pak ni do ko son lo isi bangke keng sang tum phan pang rumpet pen India constitution lo isi bangke tribal tum phan ke langaron lake 6 schedule lo te lang lo te pak ni do ko lo kanon RSS tum pulo one constitution one flag India flag te pak wet nangi po sita India ke isi union of state
state aso pangrum pensi India pu kasi plang pulon te a state tinta flag e pak cibiun constitution ateng pulon te Assam tum ta mitang flag cibiun Nagaland tum people of flag che hangre Nagaland a flag constitution ateng pulon te flag cibiun state flag Nagaland state flag biun Karnataka non flag amitang do India state lo lason si flag ta pawe det nang ya state tinta amitang India flag e pak wedding pulo laso flag e kopini non ko ka kili rake ardo di non ko ka kili rake et kadu ko dobo akil lok dobo di RSS tuma flag bang ya ke air chodian ta air more hala laji lasila son si plang de ji hala parliament longle independent de hole arludam krak theklong lobadi hala dakta ke air flag si tardam ge India flag pasun tuk si flag air si bangadak mondir long tar chok flag a cher si tardam kok hala si India flag che mandet ta hailo yong si BJP a party yong si India long chari bomte plus si BJP tu makimang bangke constitution pak ni da pawedet nangi kapadonay ko pilo manus mitri kitab lahin lo RSS tum dakpen porhe po dakpen si India kachari i las yamo penili he one flag nangi one culture nangi one constitution nangi one language nangi kune ke pu he la manus mitri long si top eblo la si constitution la tum bangke las ka pinchongi la ke nang war pichori jong si alang litum ni cari bom hahon bom pulu tangte la penili tum pudunu ne BJP RSS pan ilitum khang dunu ne election pa hai bom te elam eki pen jakong pen ilitum thurhamu ne ilitum jakong men gosong lo danan po lak pho da ilitum karbi tum pleng ple bang ha karor kursa karor pharo bangke karor pharo isira thong kebra ner ke itum bangke lak pho da pleng ple gosong lo jakong ban danan po jese APSLC tum ke jakong ben le chedan dun bom gali nonta aron ben si chedan dun bom aron ben chedan dun bom potsi APSLC tum ningkan pho trok kache songta piniarnita indut phanda jail bengon eden kali magalan ESDC tum ningkan krep hower kache song kachari non ta kes ki jujia tum dupigla kupia podlo aron ben le kache song kali den lasi itu mathanang ne ili tu majakong ke nupak nuke dele jakong galilo ili tu majakong ke 6 schedule constitution hilo itum hane kerai jakong lo la pen lo te itum fere yok plot lo thang ta fere nang ne lo la kaduk weta non ke chini bom lo kupine no plot la constitution ben si amoy theng dun rup nang ipu hardik gawe la si la manus mitri kitab ke ili tum la doktor biar Ambedkar alang li chithia ko chewoi we ko ke kilang selet hektik lo Meki kaya batai lo Dr. Biar Ambedkar ke athema Ambedkar chini alang li chewoi we ko alang li chini muarni siapor labangso kitab sila tung hong bidhan en rongji ko amasi non bangka ajir dingklui lo RSS tum hansi li tung BJP tum hansi me piktin ko ma pahai lo alang li tung bang labangso kitab ko chipur flut lo sila so kitab han counter dunji ke iltum constitution pangtang nang ko 6 schedule pangtang tete lake ilitum hanang beri hepo lalo nasi kaduko beta itum kacinining lah hello BJP aphan andung karjab dunlun kapang tangke RSS atum lasi biniar nita RSS atum kupi makaning jesi BJP atum ningje nang koklo RSS tum pulo adon tinda mondir kim ernangi pulo non bithung constituency tuliram ronghang CM adak dolo hala dakan limit hanga constituency lo hala daga bangke non mondir kikim adon tin lo lapen la mondir kikim ta aphila pen rod kadu ko beta ki thondam chonghu thondam joy po pakim det lapen hala haya mondir non niltum his kasarve teng ke long teng ben ke hum prike bra pho non mondir kim bithung long det si nang litum long nang le lo ne nang le lang ne hada ke non hum prike bra pho ke mondir kikim phan ahar long asangti thondam lablu ko marne akar bi hang ma mondir nangi ba arjilong ma article 244 a nangi bang non ben kali haning kan flike poke bandalo di toxic cap tanglo hang bom lo sita nili arjudu long la nitu marong ke thang danang ne mondiri hum nang pinda chok ni no hok arjilong la sita non BJP RSS dum ke
Ili tum ki hang hia sai bang si non bang klem bom. Da ka jak tum Kristen tum da domine. Hala dak non ku pilu mga klem a kontraktor bang ke Kristen a Hanse ki toy. Mondiri ki makam. Mata tha. Lasi ili tum cicini ne. RSS tum ili tum hana pa mang huwa kam ili tum cicini ne. Kristen tum bang cini at nahi. Cini da mucor nahi ya porlo. Bang hala Kristen bang si mondir ki ma contract end to that. Lasi la bang ke ili tum cetan pingnang lang. Cetan wete ili tum herimi me khangjang lo. Se